Bapa Inang, pasirsir hita dirinta laho manjalo hata ni Tuhan, paima masuk hita bani ambilanta ase pasada hita uhurta, martonggo hita hubani Tuhan Naibatanta. Bapa nami na i sorga, tarima kasih Bamu Tuhan bani panorang on, domma iboan Ham hanami das hubani tanggal 26 April, boi use hanami marminggu ria pakon keluarga nami bani rumah nami bei. Janah tarima kasih, bere Ham dope kesehatan, gogoh na humbamu, boi hanami use mamuji pasangapkon Ham, janah sonari laho manjalo hata na humbamu. Ase Tuhan Yesus, Ham ma na mampargogohi hanami laho manjalo hata na humbamu on Tuhan, ase on boi ihorjahon hanami, tarlobih hanami Tuhan, boi namin pasangapkon goranmu i tongah-tongah pargoluhan nami. Bagas goran ni Anakmu, jalo Ham tonggo pangidoan hanami hu Bamu. Amen. Bapa Inang hita haganupan, buka hita na gabe ambilan banta bani panorang Minggu 26 April 2020, ai ma na tarsurat humbani Rom bindu 3 ayat 1 das hubani ayat 8. Rom bindu 3 ayat 1 das hubani ayat 8. Dear, anggo domma idapot nasiam, ase basa hanami hunjon, irikkon nasiam bani Bibel nasiam tene. Rom bindu 3 ayat 1 das hubani ayat 8, sonon ma ihatahon: Adong do hasurungan ni Jahudi? Ase aha ma hasurungan ni Jahudi, anjaha aha ma guna ni parsunaton ai? Buei do ibagas haganup. Parlobei, ondosan ni hata ni Naibata do sidea. Ai sonaha, anggo seng porsaya deba, mintor halani na so porsaya ai ma sidea gabe sada habujuron ni Naibata? Seng sonai. On do tene, parsintong do Naibata, tapi parladung do haganup jolma, songon na tarsurat in: Ase pintor ham bani hatamu, anjaha monang ham ibagas panguhumonmu. Tapi anggo hagedukonta mambahen jongjong hapintoron ni Naibata, aha ma sihatahononta? Ai na so adil ma Naibata anggo ipadalan ringisni? Sahap hajolmaon do sahap kai. Seng sonai, ambit sonai, ija ma taruhum Naibata dunia on? Tapi anggo ladungku pabanggal habonaron ni Naibata gabe hasangaponni, mase uhumonni ope ahu songon pardosa? Ai lang dearan ma horjahon hita na masambor ase roh na madear? Patut do hona uhum halak sisonai ai. Bapa Inang hita haganupan, domma salosei hita mambasa teks ni ambilanta, sisei hanami nasiam salinari. Syalom bani nasiam ganupan. Sehat do nasiam? Malas uhur tene, lang tarasa domma masuk hita bani minggu na parpudi, bani bulan na paopatkon, ase pe i tongah-tongah situasi na sonon ope tene, i tongah-tongah pandemi ni virus corona COVID-19. Bapa Inang hita haganupan arga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo bani ambilan partonggoan hita iparsahapkon Naibata marhiteihon ni pangindoan ni Musa laho mangkopkop bangsa na marungut-ungut ai, sonari hita ipaingat bahwa kesetiaan Tuhan itu nyata, keadilan ni Tuhan itu nyata. Songon topik mingguan mangkatahon hasetiaon ni Naibata, bahkan goran mingguta mangkatahon Misericordias Domini, idop ni uhur ni Naibata na manggoki tanoh on. Parlobei masuk hita hubani teks ni ambilanta, sungkun hita lobei dirinta Bapa Inang, sungkun nasiam lobei diri nasiam. Dong ope iahapkon nasiam idop ni uhur ni Tuhan bani goluh nasiam? Nah, dong ope? Ya, tarima kasih. Pasti dong ope tene. Ase pe i tongah-tongah situasi na sonon, anggo idop ni uhur ni Tuhan ai, adong ope bani hita. Bapa Inang hita haganupan, marhitei teks ni ambilanta on, on merupahon sada perdebatan na terjadi tongah-tongah ni kuria na dong i Rom. Pasal sonaha tradisi na ihorjahon ni bangsa Yahudi, na iahapkon sidea boi gabe sada dalan laho paluahkon sidea. Anggo basa hita bani teks ni ambilanta bani pasal paduahon, ayat 17 das hubani ayat 29, ijin do sidea membandingkon pasal sonaha hukum Taurat atap pe sunat na laho paluahkon atap pe lang paluahkon bangsa Jahudi ai. Bapa Inang, bani panorang on hita laho homa marlajar apakah dengan haganupan ai hita manjalohon idop ni uhur ni Tuhan ai. Bapa Inang, hita homa laho marlajar ijon apakah dengan hita mangkorjahon haganupan ai, tradisi-tradisi na adong, hite-hite dalanta laho manjalohon kesetiaan haluahon idop ni uhur ni Tuhan ai, Bapa Inang, mari riap hita marlajar songon nokkan na ihatahon, jika dengan demikian, apakah kelebihan orang Yahudi dan apakah gunanya sunat? On ma na gabe sada sukun-sukun na mempertanyakan tentang sonaha do haluahon ai boi ijalo setiap manusia. Apakah dengan mengerjakan tradisi? Apakah hanya dengan mengharapkan idop ni uhur ni Tuhan ai? Bapa Inang, anggo au secara pribadi berpegang bani sada prinsip bahwa iman tanpa perbuatan pada hakikatnya mati. Artini ija bahwa ketika hita porsaya bani Tuhan, bani pengucapanta, pengakuanta, maningon taridah do ai bani aha na ihorjahon hita. Ketika hita mangkorjahon na madear homa bani goluh on, maningon homa do ibagas ai irik hita mangakuhon haporsayaonta hubani Tuhan Naibata, ai au secara pribadi. Ase Bapa Inang hita haganupan, anggo teks ni ambilanta on laho marlajar bahwa sonaha do, apakah Tuhan tidak akan menghukum manusia yang berdosa, yang sudah mengerjakan semua tradisinya? Bahkan ihatahon, apakah ketika Tuhan menghukum manusia, bahwa Tuhan tidak lagi mengasihi manusia? Apakah ketika manusia berdosa, tidak ada hukuman yang datang dari Tuhan? Halani Tuhan mangkatahon, Misericordias Domini, idop ni uhur ni Tuhan manggoki tanoh on. Bapa Inang, songon adong hubasa nokkan bani sada ilustrasi, adong bani sada sikolah. Anak SD kelas 6. Ibotohni do adong bahat PR-ni. Ibotohni do adong bahat horja na sihol namin ihorjahonni, patar ipatumpu ma i sikolah. Ai ma PR matematika. Salah sada contohni. Tapi niombah on, lang ihorjahonni, ia santai tumang, bahkan tawa-tawa do ia mangidah hasomanni na pokut mangumpulhon tugas ai, na pokut mangkorjahon tugas ai. Bapa Inang, mase ia santai janah tarang mangkorjahon horja ai, karena dia menganggap bahwa aku tidak akan dihukum. Mase ia lang ihukum? Halani ia mambotoh bahwa bapani do guru matematika i sekolahni. Tapi Bapa Inang, hita mangidah apakah halani bapa ai guru matematika, niombahni lang mangkorjahon PR, bahwa bapa ai punya hak untuk tidak menghukum dakdanak ai? Anggo sompat bapa ai lang menghukum dakdanak ai, na salah ma bapa ai ijai. Tapi Bapa Inang, ketika ia menghukum dakdanakni i lobei ni halak na legan, aha ma nini halak na legan? Ia naha do bapani ai, mase ihukumni anakni? Bapa Inang, ilustrasi ai in ma usih songon gambaran na masa bani teks ni ambilanta on. Tapi Bapa Inang hita haganupan, hita laho marlajar bahwa haganupan jolma maningon do mempertanggungjawabkon aha na gabe sihorjahononni. Janah haganupan hita jolma manjalohon aha na patut sijaloon romban hubani aha na hinorjahonta. Ase teks ni ambilanta on, ketika hita mangidah, apakah Tuhan Allah tidak akan menghukum bangsa na sonin pardosani? Apakah Naibata tidak akan memberi hukuman? Bapa Inang, Naibata mambere hukuman, tapi Dia tetap memberikan hukuman dengan menyatakan kasih-Nya. Manyatahon holongni marhiteihon aha? Baru dope on iolopkon hita bani 2 minggu na salpu tene. Marhiteihon na Ia laho manangguhkon haganupan ai, marhiteihon sada pribadi, ai ma Kristus Jesus na gabe hiteita laho manjalo haluahon ai. Bapa Inang hita haganupan, kesetiaan Tuhan itu tetap nyata, asi pe i tongah-tongah keberdosaonta. Kesetiaan Tuhan itu tetap nyata, idop ni uhur ni Tuhan itu tetap nyata, asi pe i tongah-tongah palanggaronta. Bahkan i tongah-tongah situasi sonari virus corona, na lang ibotoh hita hunja asalni, hunja dasarni, bahkan mase on terjadi. Mungkin saja kita punya andil halani hurang jimonta manjaga suan-suanan pakon manjaga kelestarian alam lingkunganta on, ase on ma terjadi, tapi mari tetap ahapkon hita, asi pe i tongah-tongah na songon on, bahwa idop ni uhur ni Tuhan ai, kesetiaan Tuhan itu tetap nyata, janah iahapkon hita. Bukti ni tarida hunja, boi dope hita manggoluh das hubani sonari. Boi dope gela hita mangan minum pakon modom. Boi dope gela hita tartawa riap pakon ganup keluarganta. Boi dope gela hita riap laho marsaor pakon hasomanta na i rumah. Bapa Inang, idop ni uhur ni Tuhan ai tetap nyata, tetap ada. hansi pe i tongah-tongah keberdosaonta. Ketika hita ibere kesempatan ope na laho paubahkon dirinta, ketika minggu lalu hita ibere kesempatan masuk hubani Quasimodogeniti, songon dakdanak na baru tubuh, ketika minggu on hita mangahapkon Misericordias Domini, in pe sada kesetiaan Tuhan do na laho ipatuduhni bani hita, bahwa Dia tidak menginginkan, na lang iharosuhkon Naibata do haganupan na kahou bani goluhta on, tapi Ia mangharosuhkon ase hita on totap ibani hasintongan na humbani Tuhan Naibata. Ase bapa inang hita haganupan, i tongah-tongah situasi na songon on, na lang botoh hita sonaha ujung ni holi, bahkan domma adong homa perpanjangan age humbani pihak pemerintah, humbani pihak hita GKPS, laho perpanjangan das hubani 29 Mei ma torus iadongkon, ai ma ibadah i rumah, sikolah i rumah, marhorja pe humbani rumah, terus itu dipanjangkan. Lang ibotoh hita artiga soloseini, mungkin saja nanti di bulan 5 panjang lagi, bulan 6, bulan selanjutnya, seterusnya. Tapi bapa inang, hansi pe i tongah situasi na sonai ai, jangan pernah ragukan idop-nihon ni Tuhan ai bani goluhta. Ase bapa, bani teks ni ambilanta on, bapa inang, bani ayat 8, ihatahon sonon: Bukankah tidak benar fitnahan orang yang mengatakan bahwa kita berkata, 'Marilah kita berbuat yang jahat supaya yang baik timbul daripadanya'? Orang semacam itu sudah selayaknya mendapat hukuman. Artini ija, tongon idop ni uhur ni Tuhan itu selalu ada dan nyata. Tapi ulang itombei hita, ulang homa hita mencobai, ulang homa hita mengambil kesempatan, "Oh, Tuhan holong do Ia bakku, aku bersalah, aku diampuni, aku bersalah, aku diampuni." Ase lalap ma hita marsalah, ase lalap ma hita mangkorjahon na lang dear. Bapa inang, tongon idop ni uhur ni Tuhan ai tidak akan pernah berhenti dalam kehidupanta, tapi sada yang akan berhenti, kesempatanta manggoluh i tanoh on. Bisa saja berhenti hari ini, besok patar haduan. Bapa inang, boi botoh hita do artigan hita marujung goluhta i tanoh on tene, boi dope hita mangkatahon, "Oh, holi, 1 jam paima au mate, marubah ma au." Tapi masalahni, bapa inang, tidak ada satu orang pun yang tahu. Ase, ulang ipermainkon hita idop ni uhur ni Tuhan ai. Usih songon percakapan yang ada i tongah-tongah teks ni ambilanta on tene. Mereka seolah-olah menjadikan idop ni uhur ni Tuhan ai seperti satu acara, "Oh, betul tidak? Bagaimana? Iyakah? Nyatakah? Sonon do? Lang? Sonaha do?" Tapi mari hita tetap mangkatahon bahwa kasih setia Tuhan itu nyata dalam hidupku, kasih setia Tuhan itu ada dalam hidupku, dan lang pala iraguhon hita ai, janah lang pala homa icobai hita ai, janah lang pala homa in gabe hita na laho mambahen sada uji coba. Oh, berdosalah aku hari ini, minta ampun aku, diampuni. Berdosalah aku lagi besok, minta ampun, diampuni. Bapa inang, ulang sopat hita mate ibani hadosaonta. Halani aha? Lang sopat mangindo hasasapan ni dosa bani Tuhan Naibata. Ase halani ai, mari bapa inang, hita haganup narga ni Tuhanta Jesus Kristus. Jalo nasiam, jalo hita idop ni uhur ni Tuhan ai, janah jaga hita. Aha na dob ijalo hita, jaga hita. Bapa inang, usih do ai, anggo misalni adong hita ibere sesuatu, atau hanami ma lobei bola, tapi berbentuk humbani kaca, yang gampang pecah, yang gampang hancur. Ketika ai ibere banta, janah ibotoh hita ai bola kaca, pasti hita akan sangat berhati-hati menjaganya. Kita akan tempatkan dia di tempat yang sebaik mungkin. Bahkan anggo pe pori madabuh ia lang mahua. Karena kita sangat menjaganya. Masih ijaga hita halani ibotoh hita itu suatu yang sangat rapuh, asi pe terlihat kokoh, tapi sangat mudah dan gampang hancur. Kita menjaganya dengan baik. Legan anggo hita ibere bola plastik, bola mainan ni dakdanak ai tene. Anggo ibere hita bola plastik, maka ya karu ija pa baen hita, lang mahua in, akaru madabuh, lang posah in, akaru on, akaru on, akaru on, totop do ai berbentuk bola. Bapa inang, legan do panjagaanta bani bola kaca nokan ai pakon bola palastik nokan ai. Mase? Halani tangkas do ibotoh hita di mana dan apa yang paling sangat berharga, yaitu anggo ibandingkon hita, pasti lebih berharga si bola kaca nokan ai tene. Ase bapa inang hita haganupan, idop ni uhur na domma ijalo hita, anggo minggu na salpu hita do songon usih dakdanak na baru tubuh, na ipadear Naibata use, anggo songon istilah ni bani handphone, irestart ulang, diperbaharui kembali, diubah kembali, maka sonari hita laho marlajar bahwa hidupta on sudah diperbaharui, idop ni uhur ni Tuhan ai sudah diberikan bagi kita, dan kita harus menjaganya, usih songon bola kaca nokan ai. Ase bapa inang, jagalah dirita, ulang sompat na lang dear ai masuk use banta, ulang sompat pertentangan-pertentangan dong i tanoh on na laho pasedahon, akhirni songon bola kaca nokan ai, sahali madabuh pasti pecah, dan kita akan sulit untuk menyatukannya kembali. Ulang sompat idop ni uhur ni Tuhan na dob ijalo ai bani hita, kita sia-siakan marhiteihon ni na hita torus mencobai Tuhan marhiteihon aha. Ai mardosa ma au sadari tene on, patar mangindo maaf, imaafkon use, patar au mardosa, imaafkon use, patar au mardosa, imaafkon use. Anggo sonin do torus goluhta bapa inang, itu dos do hita songon na mempermainkan idop ni uhur ni Tuhan Naibata bani goluhta. Ase nongkan ihatahon orang semacam itu sudah selayaknya mendapat hukuman. Ase bapa inang, na patut sijalonta, janah na dob ipasirsir Naibata bani hita adalah Misericordias Domini. Idop ni uhur ni Naibata na manggoki tanoh on, sedo hukuman na sihol ibere Naibata banta, tapi idop ni uhur, kasih anugerah yang akan menyelamatkan hidup kita. Amen. Martonggo ma hita tene. Bapa nami na i surga, tarima kasih bani hatamu na domma ijalo hanami bani panorang on. Tarima kasih bani idop ni uhurmu na totap manggoki goluh nami, manggoki tanoh on. Bapa na i surga, sai dear ma tongon hanami boi mamakeihon ai ibagas na dear, janah manjaga haganup na iberehon Ham ai ibagas na dear homa. Ase marhiteihon goluh nami Tuhan hanami on Bapa, boi gabe siparhorja na dear bani haganup hinarosuhon ni uhurmu, totap hanami manggoluh bani kesetiaan, janah kesetiaanmu pe totap do marhorja bani goluh nami. Halani ai Tuhan Yesus, jagai Ham hanami bani ari-ari na laho roh na lang ibotoh hanami aha na laho masa, bahkan i tongah-tongah ni pandemi virus COVID-19 on Tuhan, lang ibotoh hanami aha na laho masa Tuhan, tapi hanami porsaya idop ni uhurmu do Tuhan na totap mangkasomani hanami, boi hanami Tuhan malopusi haganupan in ibagas na dear. Tarima kasih ma Bamu Bapa, bagas goran ni Anakmu sai jalo Ham tonggo nami on janah pasu-pasu haganup kuriamu, ija pe sidea marianan na sonari domma manjalo hata na humbamu i tongah-tongah kebaktian hanami. Tarpuji ma Ham bagas goran ni Anakmu sai jalo Ham tonggo pangidoan hanami hubamu. Amen. Horas bani hita ganupan, shalom bani nasiam bapa, shalom bani nasiam inang, sonai ma mangeni ombah nami ganupan. Tuhan memberkati.